Etheni amaculo nje awu-10 abekiwe nje ngendlela yokuthi nje sizokwazi ukuthi siwabize kahle. Yeah, just ukukhumbula again ukuthi lamaculo lawa adlaliwe emsakazweni Ukhozi playlisted between umhla ka-1 January no-31 October. Amaculo kuyiwona abhekwe abacwaningi mabhuku size sifike lana. Thina emsakazweni azange siwathinte lamaculo futhi asiwabonanga. So elokuqala iculo, iphi suspense music? Wait, silinde nje wena, uzosilinda nje. Oh, okay. Akusheshe lapha bafowethu, akusheshe lapha. Sengimagange mina bafowethu. Ngimagange, I can't wait. Ngesilungu. NgesiZulu ngimagange mthakathi. Magange. Oh, nansi. Oh, okay. Sekuyalunga Nyamboza. Let's go. Okay. Right. Iculo lethu lokuqala, Woodblock, DJ Scooter, Baba. Oh, Scooter Baba. Scooter Baba. Yeah. Woodblock DJs. Scooter Baba. Ngifunda wrong. Yebo baba. Nazo-ke. Iculo lesibili uThokozani Langa neculo elithi Thokoza. Nice. Madoda. Somnene sebeka. Iculo lesithathu uMthandeni lithi uMthandeni SK lithi Gucci. Hambisana noma. Mahu. Hambisana noMahu. Nice. Oh, basikazwa lonke. Iculo elilandelayo u-Alan featuring Master KG, Big Zulu no Charlotte, Life Unobuhle. Iculo elilandelayo uMalungelo Uyavela featuring Rethabile Khumalo, Nokwazi and DJ Ale. Iculo elilandelayo Malini Uthunyelwe Abadala. Halala Malini. Yeah. Elilandelayo elikaMjolisi featuring Nqobiyazo, Mayidululu. My. Elilandelayo uBlack Major, Stakiwe Sibali. Halala. Yeah. Dakiwe Sibali. Noma ubiza mntaka Dakiwe Sibali. Ngibiza ngendlela. Seba Benz. Elilandelayo ka-Andile Kamajola, Liphakanyisiwe. Madoda. And then finally iculo elokugcina elingenile ohlwini lengoma ezizohlukanisa unyaka, elikaZinhle Kwayimani featuring Mpumi and Talk Music, Sabela. Sabela. Yeah. Izona-ke lezi eziwushumi iy'ngoma. Sicela ukhalalisela bona. Khumbula ukuthi ukuvota kuqala ukuvota namhlanje ebusuku ngo-12. Emayithi phela nje ubusuku obuhle and then ama voting lines avuliwe. Sisho ukuthi le top 10 yoKhozi FM kuyilethelwa ngaba Black Technologies. 3 imoto iPolo Vivo Live engase iwine uno ingoma yakhe ezophuma unumber 1 ngomhla ka-31 ku December futhi kuyobe sekumhla 1 ekuseni. Mase ukuthi kuno 250,000 rands oya kumlaleli. Zinkani zaba.